Ta importante pa asina pueblo por tin e informacion, e informacion corecto, pasobra nos a pasa na nos pais for di un situacion caminda cu tabata tin hopi manipulacion pa e ocho añanan cu a bini prome cu nos akinan, caminda cu informacion no ta wordo duna na e manera corecto y concreto, caminda cu nos a wak sigur pa locual ta finanzas publico. Kaminda nos pais a konosé un mega debe, un mega debe ku ta trese sigur un kuenta grandi pa e generashon ku ta sigui, i p'esei awor akinan na momento ku nos ta den forma un gobernashon nobo, un gobernashon ku mester bai tene hopi kuenta ku e kartera mas grandi di e pais aki, mas ku klaro ta nos deber pa perkurá pa pueblo ta bon informá. Nos ta trese esaki pasobra nos a wak ku siman pasá i e simannan promé ku esei tabata tin un spekulashon ariba lokual ta e presupuesto pa nos pais di 2018, un presupuesto ku ainda no a yega den sala di parlamento ku konforme lei mester a bin promé ku 1 di sèptèmber, pero nos sa tin elekshon. Den elekshon ta un kustumber ku bo bo por manda un presupuesto ku lokual ta manera ta bisa pober na maneho, beleidsarm, manera ta yam'é na hulandes, pero esaki no a tuma lugar. Pero buskando mas informashon nos a bin komprendé ta pa motibo ta ku e presupuesto akinan, manera ku e ta poní awor akinan, no ta kumpli ku e normanan di CFT, e norma ku Aruba mes a pone pa ku e presupuesto di nos pais. E presupuesto di 2018 no ta konta ku esaki, pero mas problemátiko ta ku e presupuesto di nos pais pa 2017, e presupuesto di e aña aki, tampoko ta kumpli ku e norma di CFT. Anto einan esaki ta un problema pa nos pais, pasobra bo tin afsprakennan trahá den Reino i awor akinan bo ta mira ku e gobièrnu saliente no ta kumpli ku esaki i mas ku klaro no a trese informashon akinan.